aslanım benim. Vur lan. Vur lan. Bak aslanım. Vurun. Vurun. Hadi. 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 Ya baba ne yapıyorsun? Yüzüme geliyor ya o. Ne dediniz oğlum? Bitti lan adam bitti lan. Beyler küfür yok. Küfür yok. Abi adam bitti ya. Hadi lan. Şimdi. Anlatmaya gerek yok. İşte görüyorsunuz. Saadettin köpeğin vahşi sonu. Geber köpek! Şerefsiz! Hayvan! Hayvan! Geber köpek! Hay maşallah! Var mı da? O da. İşte bu. Vur. Al lan. Al. Köpek. Köpek. Kaçı ya. Kaçı vallahi kaçı. Tutun lan. Lan bu bölüm öldürün şunu kellesini alın lan. Aha. Al. Aslan hatunun hançerleri diyor. Allah! Bence ondan yaralayacak mı? Dön gel ya. Herhalde. Karşısına bak. Sincap gibi. Aynı sincap. Sincap gibi geliyor. Hareket yap ya. Hareket ne baba? Öyle değil abi. Öyle değil. Burayı sallanıyor abi. Al, al, Allah'ım sen baba. Vallahi kelle gitti. Gitti bu sefer yavrum. Canımı sev. Al. Vallahi gitti ama. Çak. Kelle gitti. Vallahi gitti. Kelle gitti bu sefer işte. Vallahi kelle gitti bu sefer. Oy. Dolma iyi. Dolma. Hiçbir köfte yapmıyor. Senin de kanın yerde kalmadı aslan. Canımı sev.